Амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад! Буряад ТВ суваг дээрэ гарадаг «Бүргэд» дамжуулгаяа эхилхэмнай. Студи соо хүтэлэгшэ Жамса Лхамажапов. Апрелиин 11-дэ Агын Буряадай тойрогто Ага тосхон дээрэ ехэ һонирхолтой гоё мүрысөөн үнгэрбэ. Энэмнай хадаа «Нэгэдэлгын кубок» гэжэ нэрэтэй. Мүнөө жэлнай хадаа Орос гүрэндэмнай арадуудай нэгэдэлгын жэл болоно. Тиигээд манай Буряадай үндэһэн соёлой эблэл иимэ мүрысөө Агын тойрогой захиргаантай болон Үбэр Байгалай хизаарай барилдаанай холбоонтой хамтаран энэ мүрысөө эмхидхэһэн байна. Энэ мүрысөөн дээрэ манай Байгал тойроод байгаа гурбан можонуудай 31 барилдаашадууд сугларжа, хүсэеэ үзэлсэбэ. Эрхүүгэй можо, Буряад Улас, Үбэр Байгалай хизаар. Энэ һонирхолтой мүрысөөнһөө манай Буряад ТВ суваг сэхэ дамжуулга ябуулаа. Дэлхэйн олон нютагуудһаа, олон уласнуудһаа хүнүүд хонходожо, ехэ баяр хүргэһэн байна. Олон зон хараа. Энэхэн нэгэ үдэр соо 36 мянган хүн хаража, ехэ һонирхол татаһан гоё мүрысөөн болобо. «Нэгэдэлэй кубок». Энэ барилдаан дээрэ тон онсониинь юун бэ гэхэдэ, жаахан хүүгэдүүд, ургажа байһан улаан бургааһанууд өөрынгөө мүрөөдэл болохо, ото хаража, шүтэжэ байдаг барилдаашадуудтаяа нэгэ команда соо орожо, нютагайнгаа нэрэ хамгаалха барилдаһан байна. Хүн бүхэнэйнгөө түлөө һанаагаа зобожо, дэмжэлгэ үгэжэ, нэгэ нюдарга шэнги иимэ гурбан хизаараймнай багууд барилдаа. Энэ һонирхолтой гоё мүрысөөнһөө «Бүргэд» дамжуулгамнай тандаа һониноо хубаалдахань. Счёт теперь равный. Вот как я и предполагал, разница в командном итоге будет 1 балл. Вот. Сейчас кто выиграет, тот и принесёт юношеской команде победу, но она пойдёт в общий зачёт. Общий зачёт. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ айлшад, тамиршад! Амар мэндэ! Добрый день, дорогие земляки, участники соревнования. Добрый день, уважаемый Баир Баясхаланович, почётные гости, спортсмены, судьи, тренеры. В первую очередь я хочу поздравить всех присутствующих с открытием долгожданного нашего турнира. Прежде всего, я хочу всех поздравить о том, что та идея, которая витала давно, о том, что надо провести вот такой матч-турнир, она наконец воплотилась в жизнь. И сегодня мы все являемся свидетелями, участниками проведения данного турнира. Очень надеюсь, как и все вы, наверное, в том, что этот турнир дальше продолжался, проходил поочерёдно на территории Республики Бурятия, Иркутской области. Понятно о том, что на ковре всегда кто-то побеждает, не бывает тут ничьи. Но самое главное, наверное, победа будет заключаться в том, что будут укрепляться связи, дружба между нашими байкальскими регионами Иркутской области, Республики Бурятия и Забайкальского края. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй зүгһөө, Буряад Уласай барилдаанай федерациин зүгһөө хуу бултыетнай мүнөөдэр боложо байһан барилдаанай һайндэрөөр үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Бидэ эндэ иигээд ерээд байхадаа, энэ барилдаа хаража байхадаа, уже мэдэжэ байна гээшэбди, ехэ юумэн хэгдэжэ байна гэжэ. Манай Гурбантай байһан гурбан регион, гурбан нютагууд хуу нэгэдээд байна гээшэбди. Тиигээд лэ энэ тон зүб болоно даа. Дорогие друзья, Кубок Единства. Кубок Единства, который предназначен, чтобы мы объединили наши три региона, она уже состоялась, идёт. И хочу поблагодарить организаторов, которые на очень высоком уровне проводят данный турнир. Давайте поблагодарим организаторов, которые вот именно вот всё организовали на высшем уровне. Эрхүүгэй можо барилдаашад танда ерэжэ, манай ехэ мэндэ хүргэнэл даа. Ялай. Дорогие друзья, уважаемые участники и зрители сегодняшнего мероприятия. Мероприятие знаковое. Иркутская область поддержала, Федерация спортивной борьбы сформировала команду и прибыла сегодня на этот турнир, поскольку мы после того, как стали в разных федеральных округах находиться, у нас стало меньше встреч между нашими борцами, и мы считаем, что такое единение должно происходить именно на таких турнирах. Говоря о единстве наших народов, я должен сказать, что сегодня и завтра проходит турнир, всероссийские соревнования в городе Иркутске по армейскому рукопашному бою имени Балдана Цыдыпова, героя Российской Федерации, вашего земляка. Давайте поаплодируем и дадим привет им. Большое спасибо. Турнир вообще в целом называется, да, Кубок Единства у нас. Ну, наверное, в первую очередь охота сказать про то, что вот этот турнир, он сейчас проводится с такой целью, вот именно с объединением, сплочением, ну и общением, наверное. Турнир вообще отличный, я считаю, отличная задумка, что, ну, вот сейчас вот первый Кубок Единства и первое, это, как его, и организационные моменты взяла на себя АГАТУ. Обладатель нескольких медалей чемпионатов России, чемпион России, бронзовый призёр чемпионата мира. За, һуугаа. Евгений Шербаев. За, нэгэ оноо. Үшөө хоёр оноо. Победитель турнира памяти Героя Советского Союза Базара Ринчино 2025 года. Евгений Шербаев, 2000. Евгений Шербаевнай 2025 ондо нёдондо жэл Базар Ринчиногой мүрысөөндэ ерэжэ, ялажа гараа. После схватки сейчас самые положительные, конечно, эмоции. Но в первую очередь для меня, как для спортсмена, вся организация, вся сама идея этого турнира, ну, всё на высшем уровне. Мне комфортно здесь, нам всем комфортно здесь. Мы встретили много друзей, кого давно не видели, с других регионов, там, с Иркутска, с Забайкальска. Даже то, что ввели ветеранов, это тоже очень классно, потому что многие ребята давно, даже с юношества, не виделись, а тут все встретились, объединились, и не зря турнир называют «Единство». Он реально объединяет три региона. Но сейчас я отборолся только одну схватку с представителем Иркутской области, выиграл. И предстоит ещё одна схватка с представителем Забайкальского края. А какие ожидания у вас? Ну, только выиграть, мы только за победы. Зачем иначе бороться? Энэ гоё мүрысөөн боложо байна. Но Эрхүү хотые шүүгээд байнабди команднай. Но Республика Бурятияда 7:10 счётнай. Гоё мүрысөөн болоно. Бүхы хүбүүд һайнаар бэлдээ. А манай хүбүүднай ямар һорилго хэбэ бэлэдхэл? Бэлэдхэл Улаан-Үдэ хото ошоод ерээбди, Балдыновай турниртэ хабаадалсаад. Тиигээд, ну, на местах гэртээ өөһэдөө бэлдээлди даа. Тиимэ сбор юумэ хээбди. А юун, тиигээд манай хүбүүднай хэр барилдажа байна гээшэб? Манай хүбүүд сборная Бурятии 5:6 шүүгээ. Эрхүү хотосоо 5:6 нэгэ очко шүүгээбди. А тиигээд общекомандный Иркутская шүүгээ. Юноши барилдажа дүүрээ уже. На зургаа хүбүүд шүүгээ. Амгалан Баатаров шүүгээ, Шарапов шүүгээ, Цыбиков Сэнгэ, ну, Сэнгэ шүүгээ. Ну, таба-зургаан хүн шүүгээ даа булта һайн. А тиигээд энэ айлшаднай хэр һайнаар барилдана гү? Айлшаднай һайнаар барилдана, муухай. Конкурентно барилдаан болоно, гоё барилдаан болоно. Нүгөө жэл Улаан-Үдэ һайнаар болодог, ошохо юм даа. Фото на память. Перед вами победители. Мы поздравляем чемпионов, желаем спортивных побед, смелых решений и всего самого наилучшего. Наши аплодисменты! Энэ мүрысөөн дээрэ үнэхөөр лэ олон үеын барилдаашадууд барилдаба. Гурбан можо соо тон адли составтай байгаа гэхэдэ алдуу болохогүй. Юундэб гэхэдэ, Эрхүүгэй можын барилдаашад соо нэгэ габьяата тамиршан, гурбан международный мастернууд байгаа. Эдэмнай хэдүүд бэ гэхэдэ, габьяата мастерынь Григорий Кожевников, тиихэдэ олон уласай тамирай мастернууд Александр Богомоев, Евгений Жербаев, Константин Тапшиноев болоно. Тиихэдэ Үбэр Байгалай хизаарһаа габьяата тамиршан, дэлхэйн хүрэл медальтай Арсалан Будажапов, олон уласай хэмжээнэй мастернууд Дэмчиг Батомункуев, Балдан Цыжипов, Сэвэг Максаров. Тиихэдэ Буряад Уласһаа габьяата тамиршан Булад Дашинимаев, олон уласай хэмжээнэй мастер Баатар Цыренов, Даша Шарастепанов, Баяр Цыренов болоно. Эдэ хадаа иигээд лэ тон адли хүсэ шадалаараа команданууд тон түрүүшын барилдаанда Үбэр Байгалай хизаар Эрхүүгэй областьтай уулзажа, 19:12-оор диилэһэн байна. Хүүгэдэй барилдаан соо 6:5-аар Эрхүүгэй эдир барилдаашад шүүжэ гараа. Эдээнэй состав соо хүнгэн шэнгеэрнүүдтэ ехэ шанга барилдаашадууд байгаа. Даниил Сушкин, Любимов, Даниил Попов гэжэ ябаад лэ шанга-шанга хүбүүдүүд барилдаа. Тиигээд дээшэхэнээ болоходоо томошог жэнгүүдтэ Үбэр Байгалай хизаарай барилдаашадууд дүтэлжэ, 6:5-аар шүүгдэһэн байна. Хоёрдохи уулзалгада Эрхүүгэй можо болон Буряад Улас хоёр барилдаа. Энэ барилдаан соо арай һүүлшын барилдаан болотор, хэн шүүхэ байнаб, хэн диилэхэеэ байнаб, эли бэшэ байгаа. Тиигээшье хадаа һүүлшын барилдаануудта 15:16-гаар Эрхүүгэймнай можо илажа гараһан байна. Тиигээд гурбадахи барилдаанда Буряад Улас болон Үбэр Байгалай хизаар уулзажа, баһал 19:12-оор барилдаан дүүрээ. Тиигээд хаража байхадал, таанадууд барилдаанда дуратайшуул хуу мэдэнэт, энэ Улаан-Үдэ хото дээрэ энэ бэлэдхэл юумэ, һорилго гарадаг, томо ехэ һургуулинуудта һурадаг хүүгэд иигээд лэ булта хуу нютагайнгаа нэрэһээ барилдаха боломжотой гэжэ энээхэн энэ кубок турнирай ехэ онсологотой, ехэ шухала асуудал байгаа. Барилдаашадуудһаа гадна хүндэтэ айлшадууд ехэ олоор ерээ. Энээхэн барилдаае зохёон байгуулая, эмхидхэе гэжэ дурасхал табиһан манай Агын округой 23-дахи мүрысөөн баһа эмхидхэһэн, иимэл кубок гурбан районой дунда эмхидхэһэн Баяр Баясхаланович Жамсуев энэ һанал табиһан байна. Тиигээд саашань Чимит Валерьевич Бальжинимаевтай сугтаа хөөрэлдэжэ, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй нэрэ доро томо кубок бэлдэжэ, энээхэн бүхы положени юумэнүүдээ хуу гаргаад, урилга юумэнүүдээ хэжэ, ажал ябуулагдаһан байна. Саашань хэлэхэдэ, Эрхүүгэй можоһоо Хуралай нэгэдэхи орлогшо Кузьма Романович Алдаров, ВАРК-ын баһа вице-президент болоно. Тиихэдэ Эрхүүгэй областиин бүхэ барилдаанай федерациин юрэнхылэгшэ болоно. Кузьма Алдаровтай дүрбэн аймагуудай мэрнүүдынь ерээ, тиихэдэ Усть-Ордагай тойрогой ударидажа байгаа Александр Гоголев баһа өөрөө ерэжэ, хүндэтэ айлшанууд болоһон байна. Улаан-Үдэ хотоһоо, Буряад Уласһаа манай тамирай сайд Иван Валерьевич Козырев ошоһон байна. Иигэжэ буряад гурбан можонуудай барилдаашадууд суглараад лэ, иимэ гоё барилдаан боложо, барилдаанай һайн үдэр боложо, барилдаанда дуратайшуулай гоё һайн үдэр болобо. Иигээд лэ иимэл мүрысөөнүүд соо буряад барилдаашадууд бэе бэеэ хаража, бэе бэетэеэ тэмсэжэ, бэе бэеэ дэмжэжэ, иигээд дээрэһээ иигээд харахада, энэл залуушуулда ехэ хэрэгтэй, ехэ шухала үйлэ хэрэг боложо байна. Тиигээд лэ удаадахи мүрысөөмнай манай Буряад Уласта болохо, 28 ондо Усть-Ордагай тойрогто болохо гэжэ хэлсээтэй. Иимэ барилдаан ехэ шухала. Заал һаа иимэ барилдаанууд соо хүүгэд хүмүүжүүлэгдэнэ, 35 наһатай дээшэ боложо байһан хүбүүдүүд бэеэ шанга барижа, бэеэ һорижо, мүнөөшье хэлэхэдээ, хойто жэлэй мүрысөөндэ заал һаа бэлдээд, бэеэ һорёод гарахабди гэжэ олон хүнүүд хөөрэлдэжэ байна. Энэмнай саашаа болохо бүри бүри гоё мүрысөөн боложо, бүри шанартай, бүри удхатай, олон хүниие һонирхуулха, олон хүнэй һонирхол татаха гоё мүрысөөн болохо гэжэ булта хуу мэдэжэ, найдажа байнабди. За, иигээд лэ түрүүшын Нэгэдэлгын кубок Ага тосхон дээрэ үндэр түбшэндэ эмхидхэгдэжэ, олон хүнэй анхарал татажа, олон хүүгэдтэ ехэ үндэр шагналтай, олон бэеын тамир дэмжэдэг хүнүүдтэ баяр болгон, иимэ гоё мүрысөөн үнгэрбэ. Энэ мүрысөө хэхэ гэжэ һанамжа оруулһан, эхинһээн эхилээд энээхэн мүрысөөнэй дүүртэрынь ото өөрөө ударидажа, өөрөө хабаадалсажа байһан манай Үбэр Байгалай хизаарай хүндэтэ иргэн, почётный гражданин, почётный президент Федерации спортивной борьбы Забайкальского края Баир Баясхаланович Жамсуевта ехэ баяр хүргэнэбди. Тиихэдэ манай Буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй болон Буряадай барилдаанай холбооной юрэнхылэгшэ Чимит Валерьевич Бальжинимаевта ехэ баяр хүргэнэбди. Тиигээд лэ энэ түрүүшын мүрысөөн иимэ гоёор эмхидхэһэн Агын тойрогой захиргаан Анда Цыдыпович Дондоковто болон Үбэр Байгалай хизаарай бүхын холбооной юрэнхылэгшэ Дашанима Батожаргалович Батоболотовто ехэ баяр хүргэнэбди. Тиигээд лэ олон тоото барилдаа, бүхэ барилдаа, сүлөөтэ барилдаа дэмжэжэ байһан меценадуудта, спонсорнуудта ехэ баяр хүргэнэбди. Ерэһэн айлшадуудта, хүндэтэ айлшадуудта баһал өөрынгөө баяраа мэдүүлнэбди. Иигээд лэ мүнөөдэрэймнай бүргэд дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай харагшад.